Şu oda herhalde öyle mi? Bu köy odası. Köy odası. Şu muhtarlık sol taraf. Yani evler çok gelenekselmiş hocam. Kapı. Evet, çok güzel. Şurası da bak odaydı hocam, köy odası. Artık mesela ahırı var. Bu köyün yani 200 seneden fazla bir geçmişi var. Bizim Konya'da bile vardı eskiden. Evet. Çelen derler. Çelen. Evet. Çölmekte olan peynir. Bu deri peyniri. Peki bu küflenmesi nasıl oluyor bunun? Bu çölmekte kullanırken işte. Isınmaz değil mi? Isırır mı? Daha çok simenteyle boştan peynirlerimiz var. Süt sığırı. Dostlar, Kundurlu köyünde 10 Kasım Atatürk'ü anma etkinlikleri kapsamında bir film çekilmişti. İşte o film burada çekilmişti. Dostlar, cümleten selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Konya'nın Tuzlukçu ilçesi Kundurlu köyüne gidiyoruz. Az kaldı, birazdan Kundurlu köyünde olacağız. Dostlarla birlikte gidiyoruz. Mehmet hocam ve Ali hocam, Selahattin. Şimdi gideceğimiz köy Ali hocamın köyü. Aynen. Günümüzün geçtiği, yani akrabalarımızın olduğu, yani gönlümüzün bağlı olduğu köy. Hani evet. Gitmesek de gelmesek de diyor da ama gidiyoruz yani. Senede birkaç defa gidip geliyoruz. Heyecan var mı hocam? Yani köy göreceğiz. Artık video olunca mecbur heyecan var demek neyse. Ama yani az da olsa biraz heyecan var. Şu iniş çıkışta şöyle bir hatıra var. Acı bir hatıra. Aha. Bir bayram ziyaretinde bizim o dönemlerde BMC kamyonun çok olduğu dönem. Köyümüzde evet. 40-50 tane BMC olduğu söylenir. Bir bayram ziyaretine geliniyor. Tabii arkada bir kalabalık var. Yani yanlışlıkla damperin koluna dokunuyorlar. Damper böyle kalkıyor hızla. Böyle 4-5 kişi öldü. Yani yanlış değilsem. Arkadan septiler. Sepmiş gitmiş yani. Hareket halindeyken mi oldu? Hareket halindeyken. İçeride de mesela şoför mahalline de 3 kişi girecekken 5 kişi biniyor. Birisi yanlışlıkla damper koluna dokunuyor. Damper bir kalkıyor. Yani belki 5 kişi öldü diye, yani 3-5 kişi vardı yanlış değilse. Allah korusun. Yani Allah rahmet eylesin. Her geçtiğinde de bir hatırlarım yani. Allah rahmet etsin böyle. Burası da müdürüm Konarı köyü. Tamamen Türkmen bunlar. Turgut, Konarı, Reis, bunların böyle bir bağlantıları var akrabalık açısından. Bundan sonra bizim köy geliyor. Köyün uzaktan görünümü böyle. Birazdan köyün içerisine gireceğiz. Bugün burada köyde insanların vakti nasıl geçiyor, neler yapıyorlar, köy hayatını görüntüleyeceğiz. Ali hocam, senin köye geldik şu anda. Köyümüzdeyiz müdürüm. Öyle zannediyorum ki bu köyün yani 200 seneden fazla bir geçmişi var. Evet. Tabii şu köyün şöyle sol tarafına baktığımızda bunlar köyün esas yerlileri. Hatta yerliler kavramını kullanır. Yerliler deriz. Bunlar Türkmen diyoruz. Burası ileride Turgut var. Şurada 20 kilometre ileride Yunak yolu üzerinde Turgut'un yaylasıymış. Yani Turgutlular da deniyor zaten. Artık Turgut Reis'e de bir bağlantıları olabilir. Öyle var diyorlar zaten. Tabii şu taraf, sol taraf yerliler. Üst tarafta Yörüklerin bir farklı kısımları var. Sol tarafa baktığımızda Macur Mahallesi. Hatta bu mezarlar bile her kabilenin defnedildiği yerler. Evet. Hemen bu sağ tarafta da mezarlık varmış. Köyün girişinde. Müdürüm şu üstler Hayta Yörükleri. Bak şu üst tepe var ya, sağ taraf. Şu taraf mı? Aynen. Kimse pek kalmadı da onlar Hayta Yörüğü. Ne demek hayta? Yani yörüğün kısmı biz sarı geçiriyoruz. Bunlar Hayta, Manav. Burada 5-6 tane de yörük farklı yerlerde. Manav diye bir ırk var mı? Var. Yörüğün için. Manav denen yörükler. Onlar genelde Balkanlardan gelmiş olması lazım ama ben sana öyle hatırlıyorum. Benim Bolu'da görev yaptığım köy biz Manavız derdi. Şu tepedeki mezarlar bizim akrabalar. Şu mu abi? O iyi yerler tutmuşlar. Tepeye çıkmışlar. Mezarlık bayağı genişmiş. Şimdi sol taraf bak Türkmenlerin tarafı müdürüm. Biz yani kendi küçüklüğümde bu sol tarafa geçemezdik. Biz geçtik mi anlatırım ya. Geçtik buradan darbeye yer gelirdik. Onların çeşmesi bile ayrıydı bu tarafta. Hatta yıkıldı, kimse kalmadı.
Ya köylerde böyle zaman zaman benim tavuk sen tarafa geçti vesaire diye Aynen ben de tartışmalar oldu. şurada bizim tarafın çeşmesiydi mesela. Sol tarafa döneceğiz. Soldan mı gideceğiz? Şu taraf mesela eskiden şebeke suyu olmayınca bütün köy suyunu mesela gelir burada testilerle doldurur giderler. Çeşmeden öyle mi abi? Şimdi köyde ben gördüğüm kadarıyla üzeri toprak olan dam ev tipi yaygın. Kerpiçler kızıl Ali hocam. Yani kızın Toprağın yapısından. Toprak yapısı. Kapılar çökmüş. Damlar göçmüş. Bizim mesela akrabalarımızda bir kısmı da buralar yani. Arap mesela bize Araplar da derler. Burada Mehmet Hoca'nın falan babaları buradaydı yani. Öyle mi? Köyün hatibiydi bunlar. Ahmet olsun. Şu oda herhalde öyle mi? Bu köy odası. Bir odası. Şu muhtarlık sol taraf. Yani evler çok gelenekselmiş hocam. Kapı. Evet çok güzel. Şurası da bak odaydı hocam, köy odası. Altı mesela ahırı var. Kamışlı damlar. Devam et abi. Herhalde bu kamış da gölden getiriliyordu. Öyle mi? Bu köyün ilk camisi yani. Şey, Üç cami var ama ilki bu. Şimdi köylerde her mahallenin ayrı bir camisi Aynen. olur. Mesela 1950. Evet. Kaç tane ev var bak? Yavru içinde. Yani köy Yavru içinde. büyük bir köymüş ama tabii köyden ayrılan çok olmuş herhalde. Terk edilen Yok, evet. evler fazla. Karşıya mı? Karşıya devam et. Bunlar da bir Honamlı yürüm farklı bir grup yani. Şimdi toprağın altına hocam kamış yerleştirmişler. Onun üzerine dökmüşler. Sağ sol abi. Toprağa. Devam direkt gidiyoruz abi. Önemlidir. Bu bizim Konya'da bile vardı eskiden. Evet. Bu, Çelen derler. Çelen. evet. Bu bizim orada o olay pek yok. Olmaz. Bizde genelde ağaç dalı kullanıyorlar. Tabi bu kamışlar da Akşehir Gölü'nün etrafından mesela Akşehir'den mi geldin abi? Aynen. Sonra dönüyoruz abi. Dostlar Kundurlu köyünde bir kahvaltı yapıyoruz şu anda. Maksat yiyecek içecek göstermek değil ama köyde ne yenir, ne içilir, neler var yöresel. Onları şey yapacağız. Ali Osman abim bize bilgi verirse burada neler var. Anlat abi. Şimdi şurada bir peynir var. Burada da bir peynir var. Bu çölmekte olan peynir. Bu deri peyniri. Peki bu küflenmesi nasıl oluyor bunun ya? Çölmekte buradan kendisi. Şu da galiba Yoğurt. bu da küflü. Bu deri peyniri. Bu deri. Ha bu derde. Bu çömlekte mi bu? Çömlekte. Çömlekte bu. Başka ne var? Şu neydi? Çörek. Ha çörek. İçerinde ne var? Çöreğin üzerine bakıyoruz peynir. Peynirli, sade. Bu sobada mı yapıyorsunuz bunu? Soba. Evet. Şu ne kaymak mı bu? Yok, yoğurt. Ha o yoğurt. Şu tereyağı bunlar müdür bak. Evet. Balı da etrafına koyunca. Ya bu da yiyecek içecek gölgesizlik olmasın ama hani köydeki yöresel yiyecekler nedir onu tanıtalım dedik. Bizlere afiyet olsun. Peki şu da mı evde yapma? Tabii evde. Köy peyniri. Bu saranur şey olarak. Evet. Ha o tuzlu değil mi o? Normal tozu yani. Zaten bu da ondan oluyor ya. O zaman bize afiyet olsun. Zaten zeytin bizim köye ait değil sadece. Orada denizden oraya giden damat orada yapıyor. Beğendin mi hocam zeytini? Vallahi iyi zeytin hoşuma Kendimiz gitti ya. yaptık. Tamam. Nereli sen memlekete Ali hocam? Ben kendim Denizli biliyordum tabanımız. Adana'da çıktı yani. O da bir ilginç. Şimdi bu köye gelince hocam Adanalı ortaya çıktı. Ben hiç duymamışım yani. Böyle bir duyururdu ya. Hocamla hemşeri çıktık. Ama şöyle duyuyordum mesela Yörükler, Toroslar'da çıkmışlar, Fransızlarla savaşmışlar falan. Evet. Anlatırlardı böyle bir şeyler. Ya tabii bunu yörük göçe bağlı. Şimdi bu küflü peynir Konya'da çok meşhur. Yani şu diye bahsettiğim bizde de yapılır deri peyniri bizim orada. Ama bu çömlek işi yok bizim orada. Bu kendi kendine olur yani. Şimdi dobra değil. Kendi küflenmiş. Bence bu esas küf, yani zararlı küf değil mi? Yok yani. Hocam bu organik Osmanlı'da Yeniçerilere seferde yedirirlermiş. Yani Antibiyotik diyorlar yani. antibiyotik yani. Antibiyotik yani. Efendim,
şey vuruyorlar. Tozla karşı pelası. Orijinal ilaç. Yine de siz fazla yemeyin. Belki şey yapar. Çok fazla yersen de zarar yani. Yok hocam yani zarar çalışmazsan zarar hepsi. Çalışmaz o. Evet. Bağlı köpek var. Kundurlu köyünde misafir olduğumuz Alesman abimizin çiftliği var. Leşilik danaları var. Böyle bir ortam. Hiçbir değer mi? Burası besi mi Mustafa? Besi. Aha. Erkek kısmı. Evet. Buzağlar burada. Diş hayvanlar da diğer tarafta. Evet. İyi maşallah ya. Yem deposu ve garajlarımız da burada. Hı. Para var mı Alesman abi bu büyükbaş hayvan yetiştiriciliğinde? Valla gençler heves etmiyor. Öyle mi? Heves etmiyorlar Heves mı? etse niye? Bir tane yetiştirdim 100'den lira. Değil mi? Şimdi O zaman sıkıntı insan gücünde. abi yani şimdi herkes iş beğenmiyor. İş beğenmiyor. İş beğenmiyor. Evet. Bir şey yok. Bir sabah bak. Bir saat Değil mi? da akşam tamam. Evet. Ondan sonra şey yok. Bu bizim mera boş. Koyun geçir en fazla olacak. Onu da yapan yok. Kimse yok. Şimdi yazın bunu Mart, Nisan'da çıkarıyoruz. Sürüyoruz şöyle. Buradan tanıyoruz. Oraya gidecek oldu mu hemen mobilete biniyoruz. Çeviriyoruz boş. Evet. Adam para kazanamıyor diyor. Niye kazanamıyor? Evet. Zaman Her şey hazır alıyor. her şey hazır. Kazanamaz tabii. Yarısını güdeceksin. Evet. 6 ay güdeceksin, 6 ay şey edeceksin. Şimdi peki sen şimdi köyde yaşıyorsun ya. Köye gelmek isteyenlere tavsiye ediyor musun? Gelsinler mi? Yani köyde geçim Hiç çıkar durma, mı? hiç durmasın gelsin. Şimdi büyükbaş hayvancılıkta para var mı köyde? Nasıl durum var? Sezona göre, yıla göre değişiyor. Aha. Şu an biraz karlılık son birkaç aydır düştü de önceden vardı. Aha. Tabii beslemeye bağlı, hayvanlardaki sağlık durumuna bağlı. Eğer herhangi bir hastalık, onun dışında ölüm falan olmazsa Olmazsa diyorsun bu iş karlı şu an diyorsun. için çok yüksek karlı değil ama yapılabilir. Evet, sizin şu anda burası aile işletmesi ben Aile işletmesi, anladığım kadarıyla. Veteriner olarak sen kendin ilgileniyorsun. Başında ben varım. Evet. Tüm sağlık işlemleri, bakım işlemleri hepsini yapıyorum. Yani bu anlamda siz şanslı gözüküyorsunuz da. Peki veterineri olmayan insanlar ne yapması lazım? Hizmet mi olması lazım? Ya tabii belli bir süre hizmet alması lazım ama bir de belli miktarda pahalı. O yüzden biraz tecrübe edinmeleri lazım bu işi. Tecrübe edindikten sonra zaten gerekli durumlarda çağırıyorlar. Durumlarda çağırmak durumunda. Siz burada hem besi hem süt ineği mi var? Daha çok süt üzerine, süt içinde kendi erkek hayvanlarımızla bu şekilde besilik yetiştiriyoruz. Peki süt fiyatları nasıl köyde? Para kazanıyor mu? Süt başa baş. Ne kadar alıyorlar köyde süt şu anda? Şu an Ulusal Süt Konseyi fiyatı yeni açıkladı. 17-15 olarak açıkladı ama şu an 2024 fiyatları üzerinden alıyorlar. O da 13,5-14 arası. Biraz sanki ucuz gibi geldi bana. Yani tabii daha pahalı olsa daha iyi olur da burada besleme ile alakalı. Biraz meramız daha kaliteli olsa daha karlı olur da şu an Biz başa baş gibi erkek hayvanlar kurtarıyor. Biz merkezde 30-35 alıyoruz. Böyle getiriyorlar mahallelerde. Tabii orada nakliyesi var, şeyi var. Değil mi? Ondan kaynaklı. Çadırı açıyor. Şimdi buzağların ahırını bir görelim. Çadırı açıyor. Bunlar bireysel buzağı kuruyoruz. Kış mevsimi olduğu için biraz da kapalı. Şimdi her bir buzağının yeri ayrı mı böyle? Evet, her bir buzağının yeri ayrı. Takibi kolay olsun. Beslenmesi şeyi rahat olsun diye bu şekilde. Evet. Maşallah. Allah bereket versin. Yani peki işin doğası gereği böyle ayrı olması gerekiyor mu? Şart mı? Şimdi normalde hayvanlar biz süt sığırcılığı yapıyoruz. Hayvanlardan belli bir litre süt verimi aldığımız için buzağlar fazla süt içtikleri zaman ya da başka hayvanların süt içtikleri zaman ishal olabiliyor ya da anne süt verirken vermemek isteyebiliyor. İşte bu şekilde ayrı yetiştirme hem buzağı daha hızlı yetiştiriyoruz hem de
bakımı şeyi daha kolay oluyor. Biraz ayrı gelince böyle sosyal açıdan sıkıntılıymış gibi ben hissettim ama. Yok, çok o kadar bir sıkıntı olmuyor ya. Ama besi sığırcılığında mesela anneleriyle beraber bazı yerlerde yapılıyor. Tamam, teşekkür ettik. Dostlar, çiftlikte at da varmış maşallah. Yalnız iyi yemiş. Bir de bayağı doygun. Mide bayağı doygun. Isınmaz değil mi? Isırır mı? Akıllıymış mı maşallah bu ya? Maşallah akıllıymış dostlar. Bu cinsi ne bunun? Bu Arap atı. Öyle mi? Aslında Maşallah. Cins bir at değil. Normal şey. Batırdan bu. O kadar değil. Doğru. Şimdi tabii Mustafa kardeşimiz veteriner olunca böyle hayvanın her cinsini mesela hepsini biliyor. Evet. Şimdi genelde köyde soruyoruz, bilmiyorum diyor. Hatta ben ata bile benzetemedim biraz. Doğru don. Bacakları Evet, siyah. doğru. Ayaklarında Doğru. da beyaz lekeler var. Evet. Şuralar al kırmızı, bacaklar siyah olursa doğru oluyor. Peki şu at bazen şöyle bir yapıyor falan, öyle bir O duruşu. tek bacağı yatarken bu yatmaz. Hayvanın özelliği çok az yatar. Bir bacağını kitler böyle Aşil tendonundan. O şekilde ayakta yattığı için o şekilde. Öyle durdu. Ali hocam, bizim vardı eskiden. Bu atın aynısından vardı bizim. Evet. Semerliydi, çok bindim. Ayrı bir heves. Tabii çok bindim. Bir de köylerde şey vardı, yük falan da taşırlardı. Böyle mesela değirmene falan giderler ben çocukluğum zamanında. Ya sözü tam hatırlamıyorum ama işte Attan eşekten düşen iflah olmaz yani diyorlar değil mi? taşa düşüyor. Taş. Attan düşen yastık yorgan, deveden düşen ipek. Ya deve daha da yumuşak. Adam bayağı kötü bakıyor. Evet. Tavuklarda bir cins var mı Mustafa? Bunlar herhalde Daha çok işte Anadolu köy cinsi mi bunlar? tam bir cinsi yok. Daha çok simentali hoştan ırk ineklerimiz var. Süt sığırcılığı yapıyoruz. Sağmal hayvanlar bu tarafta. Ve düveler. Daha genç düvelerimiz de burada. Bu şekilde. Bunlara süt verimi nasıl genel olarak? Süt verimimiz çok yüksek değil. Melezi. Limuzin hangisi? Şu. Şu ortadaki mi? Evet. Limuzin. Bu limuzin. Bu Holstein mı şu? O hoşta. Ona şey halde kızı Evet. Şu diğer yandaki? Şu kırmızı olan da simental. Ha, bu da simental. Evet. Ama yazın burayı bir göreceğim. Ağaç yok da üfür üfür eser. Vallahi hocam o zaman iyi. Bir de yaz gelmek lazım o zaman. Yazın gelecek hocam. Evet. Haziran'da gelecek. Şu an kışın en sert dönemi olunca Burada kovanlar var. esinti de var. Hava ciddi anlamda soğuk ve sert. Kulaklarımız yanıyor. Şimdi Arasan abi biz çekiyoruz ama abim sonra şey yapmaz değil mi? Yok ya adam yani. Bizden gibi. Ha? Su kuyuyor işte bak adam. Babası kadın. Elinde. Bu adam kuyucuydu. Köyün çok kuyularını kazdı herhalde benim. Şimdi Orada yok bak. Şimdi burada bir eski kuyu var. Sen nasıl bak? Bir su kuyusuna geldik dostlar. Allah korkunç. Ama cebinde de bir şey düşer bak. Evet. Buna düşsen nasıl olacak bu? Yaklaşık herhalde bir 20 metre var mı? Vardır. Bu adam elinle kazık bunu sadece paltıyla. Taş mı ya? Yok örgü değil alt taraf hocam. Taş, bu taş değil mi? Üst tarafta taş. Kirt yani. Hocam, Alt tarafı kirt. Bir 2-3 metre kısmı taş duvar örülmüş. Üst kısım sağlamlaştırılmış. Alt taraf kis. Aşağıda da su var. Kaç metre bilmiyorum ama. 20 metre vardır. Evet.
Kesin hocam Ramazan'da gelir buradan su götürdü. Bak, Soğuk bu olur. çıktı Vallahi- da o zamandan kalma. Çok da tehlikeli gözüküyor. Düşen kolay kolay çıkamaz orada. Evet. Bak çıkıyor da o zamandan yaprak yani. Evet. Bunlar çekiyorlar suyu. Şimdi buna bir kova asılır. İple. Bunu böyle çevirerek, o da şey varmış. Şu şekilde. Evet, Ali hocam çevirdi sağ olsun. Bu şekilde çevirerek suyu aşağıdan çıkarıyoruz. Eskiden ne kadar zahmetliydi bu işler ya. Köyün içinden buraya oruçlukta su doldurmaya geldi. Evet. Buna ne yapardınız abi? Onlar saman çekiyorlardı, balle. Sonradan köyün içinde saman olur. Alttan toptan getirir yani. Altına sererler. Arabanın hepsini indirir. Komple indiriyor. Evet, kışın pek kullanılmayan bir ev bu burası. Şu an kimse yok. Ama valla bu Ev sahiplerine buradan selam olsun. Onlar yokken burayı çektik. Teknik değil mi? Dostlar burada böyle açılmış yuvalar var, delikler var. Bu tavuk yumurta yeriymiş, holluk yeriymiş. Bu şekilde. Bu tarafta da var. Köy hayatı. Tamam ipi böyle eğirler. ip büküyorlar. Oyunu yumunu. Şeyi yok. Tek daha şey. Bak müdürüm biliyor o işi. Burada da bir çıklık var ama birçok şey kaybolmuş. Aslında Şu- bu falan var diye. Vardı burada da vardı da ne bileyim. Şurada şimdi bir parçası daha olması lazım. Onlar kaybolmuş. Şu da bu herhalde elek meleğin bir şey herhalde. Evet. Un eliyorlardı bununla da. Şurada da bunun küçük bir şeyi olur. Çevrilen ip döndü. Evet. Bir şeyler yapmış. Böyle biraz rastla atılmış. Kimse hocam bakıyor. Kimse bakmaz. Hocam bu patos şeysi mi? Burada da var. Ha, Patos eskiden dayısı. Orada da mı var? Var hocam. Yoksa asıl şey bu şey burada mı? Mesela bu şey alüminyum değil de. He, Şu mesela deniz şeyleri. anladım. Ekmek yapmaya yarıyor. Orada. Senet mi diyorlar sizin burada? Deniz. Malzemesi varmış bu adamın ya. Evet. Bayağı da sistemli ya. Tavanda bu şekildeymiş. Yukarıda buna bizim orada berde diyorlar. Sizin buradan ne diyorlar bilmiyorum ama. Malzemesi. Niye? Kamış. Kamış diyorlar. Tandır ekmek tutmak için. Allah muhafaza etsin diye. Kazan kazan. He, şu büyük bu bakır değil mi bu? Bakır tam antika. Bizde küpeli kazan diyorlar, küpeli. Şey Gelmez inşallah. Şunlardan herhalde. Şunlara küpe diyorlar benim onlara anladığım şey- kadarıyla. Küpeli kazan derler böyle. doğru bizde de. Evet. Böyle büyük kazanlarımız varmış ya. Dostlar köyün içerisinde dolaşıyoruz. Aşağı mahalle camisi varmış burada. Minaresi de böyle caminin. Caminin üstü de toprak tam. İçerisine girelim. Galiba kullanılmıyor herhalde. Burada da abdest alma yerleri varmış. VC'si varmış. Buraya gelip camiden abdest alıyor şey diyormuş. bırakmamışlar, kaldırmışlar. Cami şu an kilitli galiba değil mi? Kilitli. Ama çok orijinal bir mimarisi varmış. 1256 diyor. Ağaçları bilen bak. İçinin ağaçları bilen bir bölge mi yani? Caminin Elle düdükler. ağaçlar çok orijinal. Bir de ismi farklı bir cami diyor. Aa Üzerinde de kamış mı var? Kamış. Hatta bu kapı. Üstü toprak öyle mi? ne oldu? Aşık oğlu. Aşık ol ha. Aşık oğlu ya. Niye, nereden geliyor ya? Şu danacının şeyi. Öyle mi? He, caminin ismi Aşıkoğlu mu? Aşıkoğlu Camii sene 1256. 1256. Bu artık herhalde Osmanlıca bir yazı öyle mi? tabii. Hicri bu. 1256. 1250. Ama yıllar olmuş galiba burada kullanılmayalı. 100 seneden fazla. Pirano. Evet. Bakılmayınca işte ya. Ne? Burası oturmaca sonradan yaptı. Ha, doğru. Burada bir Sohbet hocam. ediyordu. Sohbet ediyordu hocam. Doğru. Bak burada çiftliğe bir kuş kesiyor. Bak bir
Şu Değerli ya. Kadının hanımı dediği. Tamam, gel, Kadının anası mı? Yok yok. He. Hatta Siz burada namaz kıldınız mı bu camide? Ben müdürüm, ben burada hatıramı bir 5-6 anlatayım. sene önce Ha. kadar açık. Şimdi ben 12-14 yaşındayken burada Mevlüt Hoca namaz kıldık. Ha. Birer aylık müezzinlik yapardık. Yani küçüğüdük. Ha. Gece eğer bir gün kaçırırsak bir ay daha ceza vardı. Gece falan yatamazdım ben. Gece yani o ceza yemeyin diye hem sabah namazını kaçırırsak bitti. Yani kaçırırsak bir ay daha ceza yiyorduk. Yani birer ay müezzinlik yaptık. Biraz ağır bir eğitimmiş. Ya, disiplin neydi ya? Ya biz burada görev yaptık. Ne anlamda? Fahri anlamda görev yaptık. Evet. Yani o cami açık kalsın 6 diye. kat kamış atmışlar hocam bak. Hep büyük. Akmaz 6-7 kat yani. Akmasın diye mi böyle yapmışlar? Akmasın diye. 1700. Hem de sıcak. Geçiriyor hem de soğuk geçiriyor. Yazın da serin olur bu. Abi. Evet. Şu minare sonradan yapılık yoktu. Ya bu sonradan. Çok eski bak. Şu da oda. Köy odaları çok bize 3-5 yer her yerde olur. Misafir olur muydu hocam? Tabii eskiden çok olurdu. Mesela burada sürekli oturulurdu. Altında hayvanı olurdu. Adam gelir, yatar sabah. Çerçicilik yapan gelir. Köy gel, misafir gelir. Yani bu köyün tarihi bir 200 yıl var. 200'den fazladır. 200'den fazla. Cami onu gösteriyor zaten. Köyün esas yeri de burası. Yani. Burası mı köy odası? Şurası. Köy odası mesela. Şurası. Altına baktı bak altı da ahırı. Yani. He. Anladım. Bu alt katta ağırmış öyle mi yani? Tabii buranın ahırı mesela. Hayvanı, eşeği, merkebi. Üst katta da misafir kalıyor. Misafir kalıyor. Tabii viran olmuş. Köy eskiden çok canlı bir köymüş. Büyük bir köymüş ancak tabi birçok yer yıkılmış. Gel kesik al hocam. Böyle bir eve geldik. Bakalım burada kimler varmış, köy büyükleri varsa bir sohbet etmeyi düşünüyoruz. Şeyde 10 Kasım'la ilgili Atatürk filmi miydi? Atatürk filmi. Atatürk anma filmi çevirmişler. Şurası. Tarihi Şu bina mı? Evet. Duralım hocam. Bir dur ya istersen şöyle bir. Koç şey çekmişti ya. Tevin evde burası. Dayıoğlu. 10 Kasım'da. Dostlar Kundurlu köyünde 10 Kasım Atatürk'ü anma etkinlikleri kapsamında bir film çekilmişti. İşte o film burada çekilmişti. Şu taşları öyle sağlıktan dikmişler. Evet. Filmin çekildiği ev bu ev. Arasın abi ne kadar sürdü bu film burada? Oradan bayağı 15-20 gün çektiler. 15-20 gün sürdü. Ha, anladım. Köpek bağlı mı? Başımıza sıkıntı almayalım da. İçeri girilmiyor değil mi? Kilitli mi? Bir bakalım içeri giriyor mu? Kilitli değilmiş. Sadece kapatılmış. Evet dostlar. Köyde kullanılan eski eşyalar var burada. Geçmişte kullanılmış bir ev. Evin içerisi. Buraya evet. Burası uzun zamandır kullanılmıyor galiba. Kullanmıyor. Kaç sene oldu. Şu eski bir televizyon muymuş bu? Televizyon. Evet. Bu da eski televizyon bak. Yönünü çevirsene bir arasına. Ha. Evet. Bu zamanın en önemli misafiri. Başköşede oturdu bu. Hatırlıyor musun? Evet burada da. Bu da banyo. Ha bu da banyo. Ha, anladım. Çek antika odası ya. Evet.
Buradan giriyor adam. Girişte buradan. Biraz aşağıda oyuk olunca içeriye su da gelmiyor. Evet dostlar. Atatürk 10 Kasım Atatürk'ü anma programının reklamının çekildiği yer burasıymış. Eski eşyalar var. Eski küpler var. Çok sayıda. Şurada da kırklık parçası var. Yine Kama gibi. evet kama var. Terazi parçaları var. Şurada bildin mi hocam? Hamur teknesi. Hamur teknesi miydi bu? Ha, bak o da at, yaba. Evet. Yaba var. Nasıl bir şey? Parçası da orada bak. Bir kısmı da kırılmış. O da orada bak. Böyle bir yaba var. Bunları sen kullandın değil mi? Arasına bak şu da öküzün karnın parçası bir şey değil mi şu? Yok, o tırmık. O tırmık mıydı? Tırmık. Evet. Böyle birçok eski eşyalar burada var. Evin tavanı da bu şekilde. Üstü de dam, toprak. Evet. Kundullu köyündeki gezimizin sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şu bina bak nasıl taşı nasıl yapıyor. Bu eski oldu. Kibrit gibi işçilik olmuş ya. Kibrit gibi yani.